A a ri perile hi madlokonya ri perile hi madlokonya se a wa ha lava ku yimbelela tigoma ne se i laha befi ne ene ni swi twini ku se me ni tiva va ka ngove ku ri va ka va ka mavunda vahlave vatukulu va hina se wena ne se i le ku onheteleni manjheni i onha vunanga manjheni a ne se i sweka na ti-beef stew to swekiwa hi voko ra ximatsi mfo a ni swi teka ku se i koreni mara se i sungule madlokonya ni se wo dlokonyota kunene swa wena la ta ku dyondzisa lesene manjheni i ndla hi ku we loko se i kha endla swilo swa wena madlokonya ma wena a wu hi byeli swi hetiseka he mfana hi ku vona hi te hi ku ha wele day we ta hi tere na tinsimu se wa tsaka ku hi byela tinsimu se vona manjheni i hi byela ku ku na xisibi xa mukhomolele lexi va nge damba vakhegula a a va hembi loko va ku you can feed a dog for 3 years and then it will forget you in 3 days. Hi leswi hi nga ndla swona hina loko wena i ri na ti-problem hi ku pfuna laha hi nga ku pfuna kona ne. Se vona wa rivala ku i teke xivuya mfana wa mfana mfana wa 82 ya teka xivuya. Loko i zi teka xivuya swi komba ku wa chava vanhwanyana kambe se wa chava vanhwanyana wena mfana wa ka Mambawulele phela wa wa ka Ngove wa ka Mambawulele se i i vula mina na hina van'wana i ku hi hina va damba vakhegula musi wehe wa ha hlambi rona damba vakhegula hi ku swa fana ko tya ku ha mfana luya i damba vakhegula i damba vakhegula mfana luya Thembani i damba vakhegula a leswi i ni vula ku damba vakhegula ku ri ku wena wa ha hlamba hi hi ro damba vakhegula a a wu pfuni nchumu ka mutini ene hina va ba hina khale a va kholwa kahle va kholwa joni we kholwe la ka ina la ka Nhlaniki ku i dyiwa ka Nhlaniki i ziya dyiwa ka Nhlaniki kwala i kha i suka la ka Ngove la a wu swi voni ku swi komba swin'wana ku kahle kahle tiphesente ta wena se ta xotanyana ka mudende van'wani hi va rhambeli hi ku mi ta mi ta chaya music hi tlhe hi va fanda we mara a ni va yimbelela madlokonya i le ku dlokonyeteni musi ka mudende mara ho ni ku byela swin'wana na me ni ya nghena studio sweswi la ku tibifana swa mampela ta mhena wena se na pfumela ku i ku tsandzini president Mayengani se loko i ba hi Mayengani i vona ku ha i ta targeta va hina so a wu hleketa ku hi nge responda hi la ta ku kombisa swin'wana hi beef ku beef leya wena leyo swekiwa hi voko ra ximatsi a yi vupfi hi ku i teka ti-chance kwalaho nga kona hi la ta ku dyondzisa ku loko i kha i befa va befisa ku yini a mara i biwini laya ka hi December i biwa hi December a ku ba president Mayengani i ze i suku i suka i ku i ya ku yimbeleleni i swilo swo fika ku i ya studio ya yimbelela swo swo swi yimbelela kwalano i teke xivuya hala tlhelo wa dyeriwa mhani swi twisisi kahle kahle i yini xa ho xi fambaka kwalano hi ku vona sweswi se i dlayisa baloyi manjhe hi ku hina hi nga la ku vula ku se maphepha ma ma Hawks se ma humini ma ku se va ta ku tekeni ka hinkwaswo hi ku se swin'wana va tekini i dlayisa n'wana wa vanhu hi ti-show off i fika i kuma mahuza ma ka Nhlaniki leri nga na roho kwalaho i ba i ba na nsati hi mhaka ya huza ka mutini i njhani mara wena i njhani mfana loyi a swa tsandza la ka wena mfo wena hi ta ku dyondzisa ku music u yimbelisiwa ku yini ni ya nghena studio na te ni la ta ku ni ku kombeta swin'wanyani ku vunanga byi endlisiwa ku yini phela mhaka liya ya wena liya na baloyi liya ha yi tiva liya ya ku xihundla lexi hi nga xi vula hi December last year ku i bebuleriwa xihlanga a swi se cinca phela a hi tibyele ku hi lava ku va na munhunyana hi huma ka swa beef mara ho ho hi kokakoka he xisibi xa mikhomolela a ni hi ta me hi mi damba vakhegula. A wena u swi koti ku bifa kam a ho ka hi nga swi tivi ku wena kwalano va te va ta teka na timovha leti a hambi u khandziyisa swinhwanyetana i hembe ku timovha ta wena i tsandzeka no va ku byela sweswi ku ta va khandziyisa yini hi ku vana va vanhu se a va ku gangeni wa vona lava nga ganga va endla xihoxo xin'wana xikulukumba ngopfu va rivala ku tolo na tolweni a wu hlamba hi mhlampfura se yi upgrade nyana se i lava ku chingela hina hi xisibi xa wena xa mukhomolela phela xisibi xa mukhomolela hi xi nga kuli xona ka hi xi nga kuli xona um namuntlha se hi rivele i tlhe bifa vanhu hi xona wa swi vona marhoko a wu kahle ho ni ku byela swin'wana hina hi chiwanga muteni swin'wana swa wena hi damba vakhegula ha loko ku ri ku mi mi damba vakhegula wa rivala wena ku um a wu byeli crowd loko kha yi sweka beef stew ya wena hi ku i tshame ri ku fucheni i boxekele na hi tijoki hinkwato ku tshame ri ku tambeni um i tshame ri ku tambeni i tshame ri ku fucheni um wa ha ri hana joki na bvd a ya ha ku ringani hi mhaka ku se yi hundzuke xikete hi ku um loko munhu a yimanyana na wena wo fucha kati ku humelela yini he why mi nga tshiki swilo leswi loko swi mi tsandza a a ni ku fevha ngoma ni tlhe ni ku a kumbexani wa promise nyana ku next time i nga va nyana artist mi sungula ku xava masagwadi loko mi xava masagwadi mi tsandzeka le vunangeni leyi mi ku mi ta zama swa tidibara a tidibara na tona va teka i tekerise n'wana wa vanhu hi ti-hawks wena hi mhaka ya swilo swa ka wena hi ta ku bifa kahle sweswiwani ka ha ri introduction wa vona sweswi ne ho la ku ta hlantswa mapoto loko se hi ta ku nyika befu ya mampela i ta swi tiva ku wena a wa ha qualify ku phikizana mayengani se va sayine mina hi mhe artist leyintshwa hi mhe ni nga ta hamba ni bifana na wena kusukela sweswo ene leswiya ha swi tiva ku mi jelezela ku pfula hotela very soon um leswi a mi swi vulavulaka leswiya ko thyaka ha hi lava ku disturb-a ku pfuriwa ka hotela mo hi sungula beef hi sungula beef a wa yi tiva beef he phela ha beef leswi we swi ndlaka i ku sweka galankuna ka mutini i ku sweka galankuna hi fish oil sweswo swi ndlaka hina hi ta ku beefa very soon ene i ta beefiwa wena um He damba vakhegula hey a mara laha hi ringetile vafana i ku la ta i ku wa ni bifa i ta hi xivitano nyana xin'wanyana a mfana wa ka mambawulela a no a hi xiyimeli xialbamani xa wena xo ka xi nga pfuni nchumu hi ta twa hi xona ha swi tiva ku a ni vhele um tisapotara ta wena na tona hi tetiya ta ku um ingaku um a ti hundred la nhlokweni wa vona vanhu va straight va sapota mayengana ene sweswi i swi tiva ku ku sayiniwe artist yintshwa leyi va nge the rebel hi yona leyi nga ta bifana na yona leyi ni lava ku ta yimbelela leriya ra ku tiko hinkwaro va ku hleka hi ku i le ku va phuteleni we loko ri xa nampundzu i vekela swinepe swa vanhu i vulavula hi damba vakhegula phe damba vakhegula ko va xisibi kambe xa mikhomolela Xisibi xa mukhomelele xa xa green lexi nga kuli hi xona wena se na se wa xi jikela namuntlha xisibi lexiya se a xa ha ri kahle i fambi thya vanhu mavito ya ya vadamba vakhegula oh a wu pfuni nchumu kambe eh hi laha hi ta ku dyondzisa na te yimbelela tinghoma kambe i nga yimbeleli hina loko tsandza hi mayengani na te a loko mayengani a ku tsandza i nga ngheneli ngheneliwa hina kambe Hina hi tiqambi na nde hina hina ha swi tiva leswi hi swi hi nga le ku swi ndleni sweswi wa vona sweswi ni suka laha hofisini ya baloni kuma ka a ka ha tirhiwi hi mhaka ya wena sweswo swo famba mi posa posa na swilo leswiya o hawa tala ni ta n'wi bifa hi kona tala ni ta n'wi bifa a pfoni chova kaputene a A ni ku artist ni ku vone laha ka ku i se i sungula ku yimbelela swa madloko we loko ri xini i tshama i kha i i lava ku ta na swilo swo ka swi nga pfuni nchumu u nge introduction leyiwani hi ta ku hlamula kahle loko ri ya ri kha ri xa a ni wa swi vona sweswi ni humanyana la xiofisanini a ku ri ku tirhiweni nyana ne um. Se va ni byela van'wani ku heyi a se hi le ku bifiweni. Loko se ni kha ni bifiwa ni bifiwa va ku ni bifa hi wena ni hetelela ni ku ha leswi ni nga la Pitori ni le kule na wena a ni to ta kwale ni nga kona ka na swi lava ku ta la ni nga kona hi kota ku i ni hlamusela ku swilo leswi swi bifaku ivi swi kuma kwihi he damba vakhegona a a wu pfuni nchumu.